конгресс біздің ол менетерім штағы объединяет біген. 30 ел әсінде біздің конгресс бік көп ішілер алға алып барды. Есі біген қарарға даже біздің Самар әлкесінде нинде сүкіп қар зұр мероприятиялар өткірі біз біткен. Біткен мероприятиялар біздіңке үза в основном мне объединенный конгресс бөлі. Біз конгресс бөлі әлімтәде. Біздің жетекшілер конгресіне қалар Васил Гаязович, Данис Фенисович, келелер тоже постоянно. Біздің әлікке губернатор біледі сұрашалар. Шонды мероприятиялар ұздарабыз. Қамышыда шонды зұр мероприяти ұздардық Сабантой. Анан біз же конгресс болмаса тоже ұздараламас едік всероссийский Сабантой. Алькені да первый. То есть, поэтому бізге... Біздіңке шілер конгресс біле Аллаға шекер яқшы бара. Қазір біздің вопрос енді шол мектепіні пристроен бітірерге, чтобы балаларына көбірі құтырға. Енді Аллаға тапшырып, бір не, икінсі мектеп татарына кін Самарды сарға. Но біз аны конгресстан башқа ясы алмайбыз. Аны біз біле біз, директор мектепі біле, халық та біле. И шунды зұр мероприятиялар біз еще не ғаны ясы алмас едік, потому что біздіні администрация воспринимает, потому что біз конгресс біле шлибіз. Конгрессна властьлар бігінгі сәкенде бік қаты воспринимает, әлекі ол юг еді. Даже бігін, вот мен кетірдім не, хат губернатордан ебердім анда біткен нелерге сайтларға, нелерге, анда 36 регионнан поздравили нені бізіне конгрессны, бізіне поздравил президент России Владимир Владимирович Путин. И мен думаю, что бізіне іште алда ішлер барыр конгресс біле. Сіздің өзіңіздің нені тілекләріңіз бар шықсы? Біздің тілектеріміз алға, только вперед.